Umbe nkubwire Satani arabizi. Haleluya. Satani arabizi. Arazi icyo ubitse, arazi icyo Imana izo gukoresha ejo. Nico gituma udakwiye gutinya, ahubwo ukwiye guhagarara amagabo ukagwana nk'umugabo. Haleluya. Kugira ngo Satani ntagutuze. Hari abacika intege bakiheba, bakidoga kubera iki kintu guma kinkurikirana. Umva. Bakunzi bahore CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubande twishire mu biganza by'Uhoraho. Ndaciye bugufi imbere yawe Data mwiza, wowe uvyagiye ahera cyane, wowe Mwami Imana upfumbase abo waremye bose mu kiganza cawe, kandi mukunzi mwiza ukaba warivugiye wowe ubwawe kudasinzira kandi udahunyiza ku bwacu. Ushimagizwe kandi uhimbazwe ko niri joro waturinze kandi ukaba utuvyuye amahoro, ubu n'ubuntu bugeretse ku bundi turagukengurukiranya guhoraho. N'ubu ndasenze ngo ukomeze kubana natwe no kutwitaho, uturabe byiza mu byo dukora byose uyu munsi, hanyuma icubahiro cyose kibi cawe mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo Satani araza amasezerano yawe, nico gituma aguhiga ijoro n'umurango kugira ngo ntuyashikemo. Haleluya. Satani arayazi. Kandi ndakubwire muntu w'Imana ko umuntu ahigwa cyane burya rimwe na rimwe warukwiye gukomera. Haleluya. Uko ububitsi ibintu bikomeye by'Imana. Satani ntiyo kwataka umuntu abona atacamaze. Ibyo ubimenye. Niwa nabona ufise n'umwana ategwa, niwa nawe utegwa, ahubwo uze wegera Imana cyane kugira ngo umwansi ntaguhushisha umugisha wawe. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Samweli wa mbere igice ca 23, turasoma umurongo wa 15 dushikane ku murongo wa 18. Yonatani aja kuremesha Dawidi. Maze Dawidi abonye ko Sawuli amurondera ngo amwice, yigumira ihoreshi mu bugaragwa bw'izifu. Bukeye Yonatani mwene Sawuli arahaguruka agiye Dawidi ari ihoreshi, amuremesha mu vy'Imana. Aramubarira ati reka gutinya, kuko ukuboko kwa data Sawuli kutazogushikira, kandi uzoba umwami w'Abisirayeli, nanje nzoba uwa kabiri kuri wewe, kandi data Sawuli nawe arabizi. Bombi baraheza basezeranira isezerano imbere y'Uhoraho, maze Dawidi yigumira ihoreshi, Yonatani asubiriwe. Amen. Dawidi ngira ngo murazi neza yuko Satani yamuhize kuva kiri umwana muto. Haleluya. Iki yamuhiga kubera yabona ivy'Imana izomukoresha. Satani yarabibona. Ariko Imana ico ndayikundira. Woca mu mwobo, woca mu miyobo, woca mu misozi miremire, woca mu nzuzi, woca mu muriro, ariko ukuboko kwayo kuguma kuri wewe. Haleluya. Dawidi akana kagahererezi wabo mu muryango wa Isayi, niwe barungitse mu ntama. Nta hantu namusoma ngo ubone Dawidi ngo yararonka umuntu aja kumusigarira mu ntama. Agahura n'ibikoko, murazi ko yishe idubu akica intare. Ibyo byose Dawidi iciza ciwe, kandi nawe uyu munsi no gutera ku intege. Menya aho uhungira. Dawidi ngo ari mu ntama ngo yaguma ariko aratazira. Haleluya. Yaguma aririmbira Imana n'inanga yiwe. Presence y'Imana no mu ntama yaramanuka. Haleluya. Ku buryo ngo ni bikoko bije Imana irungikira Dawidi ubushobozi butuma afata intara kayitantamura, agafata iduba kayitantamura. Inge nkubwire muntu w'Imana, nawe amatake diabolike yose akuza ko iri kumwe n'Imana. Haleluya. Yama irungika protection ku buzima bwawe, ikurungikira imbaraga zituma Satana guhunga. Amen. Dawidi aramenya iryo banga. Rero
ngaha twasomye murazi ko Sawuli igihe Imana imwakiye ubwami, yaramwatse ubwami, hanyuma Imana itegeka Samweli ngo agende kwimika umwami ahimbara umutima wiwe. Murazi ko yagiye kwa Isayi akazana abahungu biwe beza bize basirikare bose bagadefira. Imana ikavuga ati oya, timurabo nta numwe. Samweli avuga ati none, akabaza Isayi, nta wundi muhungu usigaranye? Ati urumva, ati hariho akandi kana karaho nyene kari mu ntama. Ati ariko sinibaza ko ari we. Ati umva, sinjya sinywa ntaramubona. Imana ibwira Samweli aterega jewe sindaba uko abantu baraba. Haleluya, haleluya. Undi w'Imana, uyu munsi ushobora kuba ufise umwana, ushobora kuba ufise umuvukanye, ushobora kuba ufise umugabo cyangwa umugore, ukabona imyambi ku myambi. Haleluya. Ahubwo warukwiye kumusengera cyane. Warukwiye kumusengera cyane, kuko Satani ariko arahiga muri we, hari imbuto yabonye muri we, ariko aragwanya kugira ngo uwo mwana cyangwa iyo nshuti yawe ntishike mu masezerano. Haleluya. Se aramusuzugura, ariko ngo akiza gusa gituruka nkari. Samweli ngo yumva ijwi rimubwira ati nguyu umwami wa Isirayeli nirobanuriye kwa Isayi. Haleluya. Sawuli arahaguruka amusuka kwa mavuta. Amen. Arahaguruka amusuka kwa mavuta. Satani aravuga ati umva, naho uncitse haraho ndagutegeye. Ngo Sawuli rero ngo ubwami bwamuvuye ko ngo yategwa n'abadayimoni. Baramubwira ati hariho umuhungu yari kwaravuze inanga. Haleluya, haleluya. Ngo yari kwaravuze inanga, presence y'Imana iramanuka, abadayimoni bagahunga, ngo umuntu yaramerewe nabi ngo kagubwa neza. Ngo Sawuli amutumako. Ngo kakaririmba. Ubwiza bw'Imana bukamanuka, dayimoni bagahunga. Umunsi umwe Satani aramubwira ati wowe kakaru naho uri uragahaya dugashira hejuru kazogukorera ibara. Ngo Sawuli afata icumu ararirekura ritera Dawidi. Mugabo kubera Imana icumu ararikweba. Satani aguhiga ijoro n'umurango umuntu w'Imana kubw'amabanga utekeyemwo. Haleluya. Aguhiga ijoro n'umurango kubw'amabanga utekeyemwo, ariko ntazogushobora. Haleluya. Ubuteramiye ico kintu arakomeye gusumba Satani n'abamukorera. Amen. Aramusumba. Sawuli ngo aramaramaza kwica Dawidi. Nyuma arahunga. Ni naha twasomye ngo Yonatani, kuko barakundana cyane, kandi we yari afise amaso abona kure, yarabona ko Imana yabitse muri Dawidi gikomeye. Aramara atuve nkubwire ati ko bimeze kose naho data guhiga ntazogushobora. Ati ubwama nawe nyene arabizi neza kuteza kuba umwami. Ati je nanje nzobicegera cyaho. Na data arabizi, umbe nkubwire Satani arabizi. Haleluya. Satani arabizi. Arazi icyo ubitse, arazi icyo Imana izo gukoresha ejo. Nico gituma udakwiye gutinya, ahubwo ukwiye guhagarara amagabo ukagwana nk'umugabo. Haleluya. Kugira ngo Satani ntagutuze. Hari abacika intege bakiheba, bakidoga kubera iki kintu guma kinkurikirana. Umva, n'umwansi si Imana, n'umwansi. Haleluya. N'umwansi. Ngo akaza kumubarira akamuremesha ati humura, uko bimeze kose uteza kuba umwami, uko bimeze kose amasezerano uzoyashikamo. Ati na data arabizi kandi nanjye ndabizi. Haleluya, haleluya. Ngo eheraba ngo aramubarira ati reka gutinya. Umva gushika naho Yonatani amuremesha amubwira ati reka gutinya, ngo kuko ukuboko kwa data Sawuli kutazogushikira, kandi uzoba umwami w'Abisirayeli, nanjye nzoba uwa kabiri kuri wewe, kandi na data Sawuli nawe arabizi.
haleluya. Sawuli yarabizi, yarazi ko Dawidi azoba umwami wa Isirayeli. Rero umuntu w'Imana agenda gutera intege nkubwira ngo komera. Ayo mabanga utwaye arakomeye, uteze kuyabera amaso. Haleluya. Umusore Yosefu yari yarabimenye neza, aramenya amabanga atwaye ko akomeye. Satani ntacyo atakoze. Ariko aravuga ati turahanganye jewe nawe, ndashika aho Imana yavuze. Reka bagaterera mu cobo. Imana ati ndakimukuramo, akivamo, atereka tukadandaza. Dawidi ati Yosefu ati ntangorane, ngurisha ariko Imana turi kumwe. Haleluya, haleluya. Ngo ikiganza ciza c'Uhoraho cyaguma kuri Yosefu, ko yari yaratahuye, aramenya neza. Ese coma nawe muntu w'Imana ugatahura ibanga ubitse, uryamanye iryo ariryo. Ico wavuganye n'Imana ntucanga njanjweko. Ico mwavuganye usenga, ico mwavuganye mu ndoto, ico wabwiwe n'abahanuzi, giteramire. Yosefu yaragiteramiye, agurishwa kwa Potifari, aguma akora neza wahimbaza Imana, aryohewe, washima Imana ati ndahakora ko ndazi ko nzohava. Haleluya. Satani ati reka ndagutereze nyoko bujasha ndabe ko mutaryamana, ndabe ingene uzoshika mu masezerano. Ibindi byose warabishoboye kuntu mwipasa. Haramwankira ati ntituryamana. Aka databuja yampaye byose kiretse wewe. Uwundi ati ndagusavye Yosefu, ndagukunda umutima wanje uri mu guturika, iyo ndakubonye biranga. Uwundi ati cyana ashaka gukora nico, sishaka guhemukira Imana yanje na databuja. Satani ataho umufata naho wewe uri kuravuga nibiki, mucakire. Hega Satani yamadana amastrategy bantu b'Imana, yamategura amastrategy yukutubuza amahoro, yukutubuza gushika mu byacu. Yosefu musigira umutama, nakwega umutama nariruka, arafungwa. Tindafungwa nta ngorane, iconze ni kimwe, iyavuze iri kumwe nanje kandi zonshitsaho yanteguriye. Haleluya. Yosefu arafungwa, yavuye muri prison ajya kuba ashika mu masezerano, abicegera c'umwami Farawo. Muntu w'Imana, nagira ndakubwire ngo ntukangwe n'ivyo uri kurabona, ntibigukange, ntibiguca ivutu, komera. Haleluya. Iyavuze niyo kwizego, ayo masezerano uzoyabamo. Satani aca mu muryango, yaca mu idirisha ca hejuru, aca ikuzima ca hehe, ntazogushobora, kuko wakubwiye n'ukwizega kandi arakomeye, no kubikora azobikora. Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana ngushimire gute, nukuri singira amajambo akwiye kugushimira imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Singira amajambo akwiriye yo kuvuga mwami wanje ubukuru bwawe no gukomera kwawe. Uri Imana nkuru, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana itivuguruza kuco wavuze, uri Imana iri nyuma y'isezerano ryawe, kuko ivyo sezeranye urabikora. Kiretse umwana w'umuntu ari wavuye mu isezerano, ariko we nta na rimwe wigera urivamo. Komeza abana bawe mwami Imana bari bacitse intege bihevye, babona ibibagwanya, bakibaza ngo ntimuri kumwe nabo, canke yavuze ivy'ukuri. Oya, bakomeze bigire ku batubanjirije, baciye mu bikomeye ariko bagoma bahagaze neza, barashika mu masezerano kandi bubahisha izina ryawe. Shimagizwa kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina ryawe ryera Yesu Kristo umwami wanje, senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.